Ағбандағы автовокзал 1967 чылда тоғын пастаан. Анаң пеер чорыхха сыххан аймах чонны удурлап, ӱдезіп, кирек орынға читіріп, 50 чыл айғас салды. Хазнада алызығлар парған туста 1990 чылларда даа ол тоғызын тохтатпаан. Пӱӱн ӧӧн устағҷы Нина Девяшеваның холында пу пірігісте 72 кізі істенче. Оларны Тоғылах пайрамнаң алғыстирға транспорт министрінің орынҷызы Иван Белоус кил парған. Ол республика пазы паза транспорт министерствозы адынаң аарластығ пічіктер читірген. Аны алғаннар санында санҷы Ирина Топоева. 10 чыл тоғын салғам автовокзалда. Пастағызы полғам перронный кассир-контролёр, анаң соонаң кассир-контролёр полғам, ам тоғынчам бухгалтер. Кӱннің сай Ағбандағы автовокзалдаң Хакасияның аймах пулуңнарынзар 40-ха чағын рейс иділче. Ағаа хоза республика кінінде улуғ городтардаң килчеткен алай андар чол тутчатхан автобустар тохтағ итчелер. Анда 10 азыра маршрут саналча. Автобустар чӧрізі 6 час иртеннең пасталча, халғанҷызы чорыхха орта харада сығыбысча. Ағбандағы автовокзалда пір кӱнде ле 5000-ҷа кізі пол парыбысча. 2017 чылда пассажирлер саны 2 миллионны аза халған. Че пу толдыра саннар нимес. Минің паза тыңзым, удаа Абаканзар килерге килісче, ниме, «Газельдің» нанчыбыс пазаға читіре, анзы мағат, уғаа мағат иди киліс парча. А мына чылға килгем мында, кибізі халығы, и ам нандыр парим. Ӱлӱкӱннер алнында паза суббота позырахта чон уламох кӧп хайынча. Автовокзалның пайрамнығ кӱнінде дее кассирлерге тынанып одырарға киліспеен. Автобусха одырҷаң пічіктер садып Валентина Артонова улуғ маң чоохха тӱскен. Ол автовокзалда 15 чыл азыра тоғын салған. Мындағы чахсы саринзар алызығларны пос хараанаң кӧрген. Істінде тасхары прай наа площадкалар, наа, хайди чоохтирға, ниме? Иптіг, арығ, сіліг полча. Кӱнің мағат. Тоғысха килчезің, настроениелер. Ағбандағы автовокзалның туразы 1950 чыллардох пӱдірілген. Че 2014 чылда ла тураның істі-тасты паза ибіркі чирі прай иптеліп, наҷылал сыххан. Пӱӱн мында хорғыс чох амғы оңдайлар, чонны тоғыртын хайығда тутчаң, искіріг итчең паза пасха даа тиріглер пар. Автобустар чӧрізі дее мында алыс парған.